Doa malam. Semoga Jumat Agung membuatku mencecap anugerah hidup baru dan menarikku lebih dalam pada salib Putramu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Bapa yang Maha Baik, pada malam ini aku bersyukur dapat memperingati sengsara Tuhan Yesus Kristus dan wafatnya di kayu salib. Aku dapat merayakannya dengan hati terbuka dan rasa syukur atas karunia cinta Allah yang sedemikian mengagumkan. Ya Bapa yang Maha Baik, Jumat Agung telah menyentuh hatiku. Ku sadari betapa pengorbananmu sedemikian besar. Engkau telah mengorbankan putramu yang tunggal demi keselamatan manusia. Ya Bapa, pada hari ini kuikuti jalan salib putramu yang sebegitu menyayat hati. Seketika aku merasa sangat berdosa, karena hingga sekarang aku masih menyalibkan dia dengan dosa-dosaku yang tak terbilang banyaknya. Ya Bapa yang Maha Pengampun, pada malam hari ini, sudilah Engkau menerima tobat dan sesalku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku orang berdosa. Ya Bapa, sudilah Engkau menarikku lebih dalam pada salib putramu, agar aku semakin memahaminya sebagai satu-satunya harapan kami. Dialah sumber keselamatan dalam hidup kami yang akan menebus dari segala kesalahan dan dosa-dosaku. Ya Bapa, semoga aku bisa mengalami pertobatan yang sungguh dalam peziarahan hidupku. Semoga aku bisa beranjak dari cara hidupku yang lama, yang mudah merosokkan aku ke dalam kubangan dosa. Ya Bapa, tuntunlah aku. Semoga peristiwa Jumat Agung membuatku sanggup mencecap anugerah hidup baru. Perkenankanlah aku untuk mempersatukan diri secara lebih mendalam dengan putramu Yesus dengan menyambut tubuhnya yang suci. Ya Bapa Surgawi, tolonglah aku untuk tidak kembali menyalibkan Yesus dengan dosa-dosaku yang tak terbendung. Semoga dari hari ke hari, aku bisa menguasai hati dan pikiranku agar tidak terjebak oleh perangkap dosa. Ya Bapa, bimbinglah aku agar dalam peziarahan hidup ini, aku bisa lebih memusatkan hidup padamu dan meningkatkan upaya untuk hidup suci. Singkirkanlah godaan jahat yang dapat memasukkan aku ke dalam pencobaan dan dosa. Ya Bapa, sesaat lagi aku hendak beristirahat. Semoga lelapku malam ini bisa menepis segala letih dan penat yang menyinggahi hati dan benakku.
Semoga esok aku bangun dengan kondisi sehat dan bugar, terlebih dengan hati dan pikiran yang jernih, siap berjuang meraih kesucian hidup. Yesus pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.